I got an empire of emotions forcing me cruising in my gold card. I'm Wario when I'm in Mario Kart. 22 expert potti. Ma võtsin kõige tugevam auto enda garaažist. Enda sebra suure vängiga. Pane ready. Oot, türa, ma olen manuaaliga. I fucked up. Ma lähen lihtsalt meelega. Lähen ringile. Lähen ringutama natukene. I'm dead. I'm very dead. Ai raisk, niimoodi autosi lendab. Ei ju diisel. Kuka, bled. Kus ma näen halli romu? Kus halli romu? Oh-oh. Kõigin küllili. Keegi lendas taevasse. Aa, siin on vaja kontakti ka ju teha. Jää, sa pead kontakti hoidma mingi. Oh-oh. I fucked up. Tegid. Lähen siin taevasse. Või siin ma resetisin igaks juks. Johohoho! Me oleme üksti sees, lähe. Me oleme kindi. Ei. Ma ei taha tagurdada lihtsalt. Pole vajagi. Oh-oh, ma sain ühe takedowni ja blendasin väga mängualast välja. Mul tegelikult olukord ei ole vist kriisata, ütlen ausalt ära. Aga mitte, ma olen täiesti teed, ma olen kritikal nevõimalt damage lihtsalt. Nii, takedown, mul on 7, mul on 2 takedowni. Cool story, bro. Mul on 34 elu. Mul on low oil pressure, ma olen vitus ka. Mina ei lõpeta elus. Need on natuke liiga palju elus. Suka. Correct. Yeah, no, quick. Eliminated. Põilaed. Tõige masinaga siia raisk. Suka, põilaed. Nahkvisid. Ma peaksin ka mingi auto ehitada, millega demolition turbid sõita. Ma tegelikult ma ehitsin selle reissimisega, aga sellel on kõige rohkem kõradi seda strengthi. Takedown. Battle Royale. See ongi Battle Royale tegelikult või? See on Battle Royale, mida ma kannatan praegu. Ossa persi. Kolm elu. See ei suunus käest. Ei. Üks elu. Ta ei võida, sorry. Oota. Perse. Ma arvan, et see... Aga mul on kõige rohkem takedown. 6 takedown. Mingi vend. 0 takedowniga. Hõõrus mingi pede. Pam kuitib. Miks? 6 auto või? Lähme teeme endale nagu turbiautot ka. Mul ralliauto on, aga lähme teeme nagu nemmi. Vained või? Ma arvan, et nüüd on valmis. Miks sul nii kiire seal? Sa näed, ma autad siin ees. Sasi sul, mis koffer sul seal katusel on? See on seal sees. Turbo on seal sees.
hea on tere igast uutidest. Seal sees oled varsti sina, Jona. Arstad 10 ringi, seal võib mitu venda olla. Otsa kais, kes sa venda on läinud! Ma olen siin ühe venda taga otsale, taga ots on jummale sees venal. Ja ma pain just boss, vastu mingi reffe. Uppa kais! Tõra sa näed, millise lilla vaguniga ma panen. Rõmmas ümber pööratu, ma olen jummale persis. Ja siis sõidetakse sitari. Tere, mul on mingi kollane põngirja see minu ees. Opotski! Ja keegi lihtsalt likvideeris ta. Mad Fintech või? On 13. Praegu. Assa raiskus nüüd sai. On mureta. Ma tahtsin ka panna, aga ma hüppasin mööda. No ei saa rajale tagada. Kõrdi kõik lihtsalt lenda. Palju sa autot alles? 74. Oi sa vana püha! Oota, mitte sa oled? 7. Sa oled persesse. Põhimõtteliselt jah. Mis sul juhtus? Võimest, et see kohver seal veel valles on. Mul ei ole kohver. Minu pildis on. Vandu kohver. Nägid lakki või? Ka selline rongi. Läe, oi! Ai, plaid! Oi! Panid minema juba? Jaa, ma olin seina vaheli kinni. Kus sa oled? Oi, laid! Kui me leiad? Ma olen kolmas. Kolmas juba oled? Pahimugemi. Palju sul autol elus enne alles? 40. Kõra sul on hea auto. Mul on nii kõrdi viltus auto juba, et ma olen teed ka. Ma olen ise ühe litaka saanud, aga ma olen siit mingi kaks enda maa võtnud. Tõrma on niimoodi pauku. Jaa, ma sain just litaka. Oi! Mul on 26 elu. See on midagi, mis mulle juba meeldib kuulda. Mul ei ole mõnni kellu. Oli aet. 10 elu. Paske, see taim. Tõra mu kõredi... lilla vägon tõra on ikka strongis. Fuuuuk! Oi! Palju sul elus oli? 10. See on hea. Pärast, mis mul on. I'm dead. Boy, I'm dead. Critical damage. Mul ka. Dead boy. Ma tura, ma nägin sind. Teiseks sain või? Mida viitad? Mingi rämpus. Kaugel sa oled? Lõpetsid juba? Vahe. Finishis vennale veel liita hakkas kirri. Läheb. Sa mu peinti näed otsa ees või? Number one, boy! Ah, nüüd näed. Kuld, sul on ka see kuld, number one, number one. Art tõstin. Aga mul on lihtsalt valge värv. Kus ta sõitsid? Lähed sisse mulle sõita, jah? Lõikekalt. Issa. Sa tead, kui palju nad selle auto peal on aega pandsid? See on nende main mäng. Selle autoga testiti terve see mäng. See on nagu the best.
kuna 10 ringi. Pohve. See on sõtt viilike. See on rutt ära, et see ei saa pauku panna. Siin ei saa pauku panna, ma panen täiega. Vajutan gaasipõhja liiga vaga täie sitaga lähen külges. Miks sa hõõrud mu kakata? Ma miks sa teed nii? See olis poive nüüd nii vähemalt. Ega sellest see ära ei võta seda enne. Võtab. Mingi Volvo tuleb kuskilt tänavalt vahele. Mis selle Volvo see kutsa see? Kõrre ühipoolne külg on jummala sees. Mul ka. Ma sõitsin ühipoolse külge seda. Ah, vist sõitsin jah. Vist jah. Mitta, mitta! Mul ei ole auto! Mul ei ole auto! Mul ei ole auto! Palju seal elu seal ei väga palju vist. Mitta, mitta! Ma tegin pilti, ma tegin screenshoti. Ah, pärast saada! Mul ei ole autot alles. Mul on terve üks külge punane musta. Ei ole punane musta. It's gone. It's not mine. See oli päris, päris kõva laks, jah. Kut tuleb täie sitaga lihtsalt atsa peale sirget ka veel. Ise panid mulle ka. Mina ei panu himaani. Mina panin õrnalt, ne. Õrnalt mul kuradi juht on surnud, ne. Kas sul on must on külg, vä? Mul on selline helepunane, aga vaadates autot, no. Siis see küll helepunane ütleks, et on. Mul on must! Mul oli enne kuradi valge, nüüd on must! Mitte sa oled? Järjendused võis. Ma viis. Ma klaimin juba väikselt. Ma olin viimane. Ma panin niimoodi valgu. Ma olen mingid Volvod, ma olen Eestil, ma mingi surupõld. Saa ju. Oi, vana libu! Oi, sa vanad vissukas! Tere, sa peaksid streamima seda mees. Võibolla aid. Ta on ree tööjõud, aga seda tuleb kindlasti vaatama. Aaaa, pits! Aaaa, opa, noh. Valvo, mahtis. Tukab läid. Mis su best lap on? 44. Mis on? 43.74. See jääb parema. Oleks mul kõrdi külge alles, siis ma sõidas ka paremin. Mul ei ole ka vasakud külge ju. Jah, aga sul on ele roosa. Sul ei efekti see nii palju vaata. Ma oleks nagu kõrdi Marko Märtinit teinud türe. Mul on kõrdi kriipikal vaata, mul on nagu vitt. Sellest ühest laksust või? Tere külje ära mul! Puna, mustaks ära! Ei ole külge enam! Mu pildis see nii hulli tundunud. Mu pildis sinu külge ka ei tundunud sul. Aga enda pildis. Ma tegin pilti, ma räägin tere. Tegin tere siukse pildi reis. Ole valmis. Hakkan viimasele järgi võtma. Ma küberkiusan nüüd velikene siin. Sa psüh selles võttes. On igav siin ees vaata. Ma oh, ei ei vä? Ma küberkiusan ei ei. Ei ei, aga kohtusse kasu. Midagi. Kõrra teeme nii, et siukseid ringe, 10 ringi tee. Ei, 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 peale kogemata. Nagu see ei ole isegi hull tegelikult, lihtsalt see on nagu mõtet. Palju see on autolis Trendfall, et ma niimoodi maha võtsin selle? Mul ei ole mõndigi, mul on ainult rollcage.
Siis ma saan aru, miks. Ma pein ühel teisele samamoodi, tal ei läinud veerand kellusi maha. Ei, mul ei läinud kellusi maha. Aga mul ei ole küll kalle. Sa ei sõitnud nagu tähtsatele asjade sisse. Kui sa oleksid mootorisse sõitnud, siis ma oleksin arvatavasti mingi 10% kõige. Aga kuna sa sõitsid nagu reaastis külge, siis nagu see ei rikkuu nii palju. Mul selline siiviku kõri padeks ka. Never mind, me siis möödu. Suka. See on mingi rohkem elusi kui mulli. Tamper sleeking. Mul on terve külge vittus, aga mul on kõik muu. Lesi jots punane. Ma räägin, sa ei rikkud mu major komponente, ehk siis mootorit käigu hästi, kui mitte midagi, siis külje tõstid siis. Suka või läid? Samamoodi pikkalane. No pole läid. Siis kui ma autot tõrvele, siis ma sain selle kurvi ilusti võtta. Kõra, ma tahtsin sulle niimoodi seal pika sirgi peal sisse sõita ja kõra, ta läheb lihtsalt sõidab rajad lahti. Koleda. Sa olid terve reisse esimene. Ja sa oled kolmas viimase ringi. Viimane ring ja sa oled kolmanda. Cyberbullisin. Neljanda. Viienda. Viimase ringil nimad ja nad ära lihtsalt tulevad. Kuidas sa oled juba? Neljas. Climbid. Ossa puts! Mu best time on isegi parem. Best lap on isegi parem kui sul. Mitte väga palju. Ma sõitsin viimasel läpil surnuks ennast peaga. Mõtlen, et see oska sõit. Tead, mis võiks teha või? Tehiks see Demolition Derby võiks teha. Panneks romu oma romukat kattega.